and 75-mile-per-hour winds. I know the video's not doing much in terms of showing you what this actually looks like right now, but just listen. I'm gonna walk out here. Leroy Jenkins. Dice que por ahí había una razón, no lo oído. ¿Tu amigo no entró nosotros por ahí? Huracán María. One down. Esto es un huracán de categoría 5. Así está tocando la pared del ojo en San Juan de Puerto Rico. Hay zonas inundadas, hay vientos de 200 kilómetros por hora, vamos a llegar a los 250 y así es estar en la pared interna de un huracán. En un ratito, el ojo, y te lo mostramos en vivo por Todo Noticias y Canal 13. Cómo sopla.
momento de calma de vientos. No sabemos si el ojo está pasando por aquí o cerca, pero es una merma considerable de vientos en estos momentos. Pero eso nos da la posibilidad de mirar un poco más lejos y ver cómo poco a poco se han ido cosas que estaban anteriormente ahí, árboles, letreros, postes de luz, etc. Es una calma y entiendo que debe ser que el ojo del huracán está pasando muy cerca de donde estamos. Bueno, estamos en un momento de calma de vientos. No sabemos si el ojo está pasando por aquí o cerca, pero es una merma considerable de vientos en estos momentos. Pero eso nos da la posibilidad de mirar un poco más lejos y ver cómo poco a poco se han ido cosas que estaban anteriormente ahí, árboles, letreros, postes de luz, etc. Es una calma y entiendo que debe ser que el ojo del huracán está pasando muy cerca de donde estamos.